Sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ. Etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāḷamatthalaṅkaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ itthakkattaye sāsana niyyānike-ti. Mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ paṭhamaṃ upajjhaṃ gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย สาธุ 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 Tassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imesu sakkārehi yathārahaṃ, āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa dāni mayaṃ taṃ bhagavantaṃ vācāya abhivādituṃ. Pubbabhāganāma kalantīva buddhānussati nayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhama anussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Tathāgataguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇābhiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Sabbasampattisiddhiyā. Sabbadukkhā vināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā. Sabbabhayā vināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā. Sabbarogā vināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhā cittā tisaraṇasaraṇā eka lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahanapayāvatā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbesaṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato asaṃhirato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assamikagoṇakukkura ahivissikamaṇisappadīpiacchataracchasūkaramahiṃsa yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sampayuttakñāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittantā bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, va bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Attamanā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya khippācarato ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitaṃ, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Kusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā. paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Jātīnaṃ khippamantaradhāgaṃ viya yaṃ nāseti visaṃ, ghorasasesañcāpi parissayaṃ āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Mettaṃ mettaṃ erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dipādako mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Bodhisaṅkhāre molayo niyaṃ yena saṃhitā rakkhaṃ mahāsaggaṃ vaniccacālādi saṃsayamantapi hiṃsu ādituṃ brahmadantaṃ ekaggaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ paramantū namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsāya kappayīti. Sambuddho uttamaṃ dhammamajjhagā mahā saṅghaṃ pamodeti. Itihidaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho cāti nānāhontanti vatthuto aññamaññaviyogā va ekibhūtaṃ panatthato buddho dhammassa bodhetā dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa. Iccekapattamevitaṃ visuddhaṃ uttamaṃ seṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakālesi hoti dukkhehi nibbuti nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavantārāyā ca upasaggā ca sabbadukkhamagattajisambhusiṃsu. Ratanaṃ jayamānamevitaṃ ārogyasukhaṃ ceva tato dīghāyutāpi ca sabbaguṇañca sampaccayo sukhaṃ sabbadā sukhitā bhavantu. Sampavattanti jayamānaṃ ratapālinaṃ teja rakkhañca rakkhantu jayamaradikā devatā jayamānaṃ ratapālī dhammāvisehi pūjitā siddhamatthu siddhamatthu siddhamatthu. Idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanacetaso. Lamanantañāṇaṃ catuttamaṅgasabalaṃ karuṇānivasaṃ sakkārabhājanamabhājanamaṅgalānaṃ sadā natena sadā taṃ sirasā namāmi vīraṃ dhīrantaro pamāditiṃ dhīradhammakāyaṃ balaṃ kataṃ bhavabhayākarassa kālassa sāraṃsanesu taṃ sirasā namāmi. Loke kā cakkhumātulā mārāpañcacakkhū loke kā sārāmajjalā māradhammajālaṃ loke kā bandhumāraviṃsu sahāyabandhuṃ loke kā carutilakaṃ sirasā namāmi. Vituppamāṇamappamāṇamānathanāthaṃ suddhaṃ susuddhanayanaṃ nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamatthanaṃ varadhammacakkañcakkaṃ kitturuccharaṇaṃ sirasā namāmi. Nekkhammamantabalavāritarāgayakkhaṃ mettambusasamittā gotamasāpaññāpaṭipahātamohamahantagāraṃ lokatthacārupattaraṃ sirasā namāmi. Saddhammarājamapārājitaṃ dhammasenaṃ saddhammatejā dhammarājasūrasenaṃ saddhammatejā namanoharabherikhosaṃ saddhammasāramabbhutaṃ sirasā namāmi. Yuttaṃ guṇehi sakkārehi sunimmalehi dosehi muttamagilehi savāsanehi byāmappabhākatipasurakkhaṇabhrahmalokāsobhitattānuṃ sirasā namāmi. Paññādivākaravinigatadesanābhānituttā sabbabhāravādakaanantakāraṃ kāruññavārinā nivāritā lokattāpaṃ dukkhakicchāravijālaṃ sirasā namāmi. Yeyañcānaṃ sakkārameva parigahitaṃ cādahi yānakaruṇāhi Svāhi lokassa dukkhamavatu ya sukhapatāyiṃ gokaganathamatulaṃ sirasā namāmi. Byāmappabhāvalāyakāṇucchuditacakkhaṃ uṇṇānūrāsivijjānujjhālavisusāraṃ dhammaṃ vuvuttijānikamitā sādhussassaṃ sabbaññumedhammanāgaṃ sirasā namāmi. Pāpūpaṭāpanapālanapālantapantaṃ ajjantasantajanānaṃ janānaṃ janakaṃ sabbakassapapāpakaṃ saraṇaṃ janānaṃ sabbabhidukkhassa bhāraṃ sirasā namāmi. Sugatānamitābodhiṃ lokanāthaṃ namitvā kusalamupācittaṃ yantena tejojātena virayamupānayantā lokadubhikkhadukkhāvipūlasarīradhārāvasino hontu me. Apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Dukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca niddukkhā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sirikitti visuddhā mātā atipiyā hoti mahāvajilarājino rañño bhūmipalasevati kārataṃ manāpiyā sabbuddhamāmikā aggadhattikā puññakāminī nissammakarinī hoti atisañhā viyaṭṭhikā sabbesaṃ kāyavāsīnaṃ sukhaṭṭhānaṃ bhayuñjane ciraṃ bhūmipalaṃ seṭṭhaṃ anupantātā iṅgāhi sampādeti kāraññāni mahākāruññatejasā sipāni kevalopāye satte ca anussāsanti bahuṃ sipi ca kammañca anugaṇhāti yoniso vanodakānurakkhāya sabbattha buddhidāyinī bahugata Sipate sikkhāpade bhakkhūpade vicakkhaṇā dasūpakarāmā dhammakāyikā sukhajīvino bhiyyo sottham pasaṃsanti paggaṇanti ca sabbadā. Etādisā vayobuddhā vassikā guṇesā parisānantā devasā jayamaṅgalaṃ gathā nubhāvena katapuññatejasā visiṭṭhadasamattassa dīghāyukā virāmāya vaṇṇūpetā balūpetā sukhitā hontu sabbadā. Dukkharogabhayā pāpagahā vimuccantu ciraṃ jīvantu dayyānaṃ siribhūtā visesato varakirtiya sabbupaddayā hontu nirantaraṃ. No dayyānaṃ piyakkhattiyo mahātejānubhāvo ca bahusattavicakkhaṇo dhammaṃ kataññutā dāyī puttāpītipakkhārāvo dayyāmānasāsampanno sattakaraṇakovido saṅgahānupādānena dhammikarakkhako siyā sabbesaṃ samaṇānampi sabbesaṃ atavādīnaṃ sabbakiñcānikāreti sārathikāni sabbaso mahārājā ca aṅgehi samāpito sārathāvuddhi santāne dhīracitto anindriyo tasmā dāni narindo sassa dasamo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā pāramendamahārājādhikāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhī bhayaṃ vicārayaṃ vā yoniso rasaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ ākobhayaṃ sambuddhasāsanaṃ setaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso pāhotu sabbaso ciñca sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāyamokkhāya devā rakkhantu naṃ sadāti. Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Balaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānadāyakācariyo me nātho. Ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ. Idha me bhante, ahaṃ bhante, pīti upacāra yācāmi. Brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca. Sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me. Sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāṇinā mayhaṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu anumodāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. sammāsambuddhassa. Kesavā matthaloka varaññutto sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ devā candimā iva thārāyaṃ piṭakattaye sāsananiyyāniketi mokkhaṃ paṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sabbasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ gahapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ